an Bliantúil an idirblin freistal mé chuig Mozambique agus an Africas le agriocht cairnnacht dútar serve agus cumad gá seachtain sin agus an cumad gá seachtain sin agus bhí mé géirí sais landrá agus breisiíart dhéanamh agus cap mé níl sé má golóir gá seachtain cábh agus rud é gna tiáil as busca. So land mé raig agus chur mé ceannig mé Steve Idirlín cúpa euro an sin chur mé an Twitter sús gomá agus chus méid seo le tweetna amach mod le cursaí downda agus Ferbert downda. Agus an sin tá mé fósaigh chuna tweetna amach tá mé géirí leanúm de raig sa rain seo agus beidir céim bhaint amach tá cuasa má núd chun siad fáil agus tá mé géirí landráid a sin beidir. Agus céhhéid daoine do rang a thuigh ar lear a leat go dtí Mozambique agus na Africa has a caite. Cuig cús glár déig agus cúg múntarí comhá agus common go. Sin go héntaach an féidir le ganí ás a thuirteún faoi serb le a thola? Well, is agriir é a bunú hart de blin ó hin tá sean carú I mé féirse darlamsa agus tá Leamhcán go acu idir ítan agus na Redemptorist na sagadí sin agus bíonn siad comhaibbrú na chéile. Tá siad gobar Mozambique an Africas, Zambia, na Philippines, Brazil agus golóirtíar eile. Tá is agriir beag golóirid ach den siad obairionach. Tá simar le agus passion a go beidir d'irfinn tásúla gom sa gcúrsaí sóisialta domhanda a bhfuil sort sim céine ag mórán ag do cót lacathe a thuí thar lear leat an míide caite? Cínta ag rointómh se stólam, rointíní is tíoch rud a rinne siad agus tíine eile ban siad an soltas agus siad géirí dul arás agus stólam go bhfuil siad déanamh an taide agus é sin le. Ceapan bhfuil beidir an sim smó agam sa go pásan de nílas gom beidir daoine eile níl siad grálam ach beidir So tá tú sa cúg go bhbliain is, sibh? Yeah, sin é. So tá tú bugnach Cruinniú sa cúg bhbliain? Yeah, tá thart ceir seachtain fáca an sin beag an saoire. Sin go héntaach agus dúras seach sa séblí agus dúirtú tá tú smaoinmh chun céim a dhéanamh well is an airná seo, bhfuil? Yeah, tá cuasa International Development Hubtar old school má núd agus beidir déine mé sin. Thosaigh sé ach an Bliantúil so má tá sé fós ar fáil déine mé seans. Sin go héntaach níor thuúil mé faoin céim sin. Yeah, ceapan go grúpa Image Development Skills Centre nó agus tá siad a chur an ceann ag an bachelor ceann ar fáil inis. Agus tá siad choirí a fáil an mániúir a bhfuil? Yeah, just thosaigh sé an Bliantúil. Ribh sin bhí sé na máisteacha a bhí dhéanamh acu agus níos tá na bun céim acu. Sin go héntaach féidir agus just ag fágáil éon seo ag caint leat ag Cruinniú cin bbliana Dóchas don bblion seo gábhíonn sa cardaigh bhí tú an seo an tús ó an dara lá aniu an bhfuil tú bhfuil an lá simúil do thom sé hain? Tá sé intar ar fad. Bhí na caintirí an simúil bhí ancuideolalas ag John McGuinness an Public Counts Committee an sin an ban nua Gannis an ombudsman agor na cairnnacht bhí siise an simúil comá agus na daoine eile comá agus bhí na ceisna sais léirigh sé na tuairmí difriúil tá ag daoine madidir le cuasaí sóisialta domhanda agus é sin ar fáil agus ghlach mé síos glór nótaí so tásúla go míad a chur le chéile agus beidir písa scríb madidir leis. Sin go héntaach agus bhuaigh tú dús náisiúnta airseoirt ná bhuaigh? Yeah, an Bliantúil bhuaigh mé dús do bheann presspass agus bhí sin agóir písa madidir le February developers taíocht agus ruí mar sin agus bhuaigh mé sin. Cogáird go sin héntaach agus más might le daoine teagháil dhéanamh leat cad é an seola do Steve Grayson agus tú ar Twitter le an seola an Steve Grayson ná www.anbótharbui níl éon fadas na mar sin .ie an sin ar Twitter dá sé an B-O sé an no Braonáin BOTHARBUI
Ireland. So Boherbui Ireland tá sin mar sin. Agus an sin an rifuis ná Fiachra an boherbui.com. Sin cinnte fégur tásúla gom go leanhí tú a roiig chur sim agus san airná seo, you know? Cé fé gormaí an maigad? Gur mágus. Sin